Pe o tātou whai ngā taulanga e whai pēa ona o le mea e whai aso whai so. Al taulanga lea, tasi ai kawa mea uma. Once and for all. Tasi ai afe, tasi o le taulanga mai a ea. Na whai a Yesu mo tātou. Tā ua whoi o le whamanatu mai o le a fionga le atua mo tātou. Tātou ia nei vai tau o le whesoa ina o le olang. Ia tātou iloa, ia tātou tutu i le mea, i le upo le atua. O le atua na. Tātou te ola whaatasi ma le atua. Ola i le upo le atua. Tātou te le tutu i whalongona o tangata po lato mawhauwhaunga. Tātou te le ola ai. Ai tātou te ola ona o le upo le atua o lo ia i tātou. Lo yailo na nganga pa ia i tātou awala ia o lo ngā lue ma iai le atua. O lo na nganga pa ia na ia te oe, na ia te a. Malana upu tusia. Le tusi pa ia. O lo o yo a ao. Le tusi pa ia, le upua le atua o tusinga pa ia. E whapenao na tō matawina i o tātou o langa. Ma tātou ilo ai, le fina ngalo le atua mo tātou. I le salama se lauma le tōlo lo i ai tātou tusi whai tau i nā. So e ai lau tusi o le tau te va ai i le salamo le ata vita. O le vi inga le ata vita i le ali i ona o lo nā lofa. Ua vi ia ata vita le atua. Ona o le tele o lo nā lofa. Tātou tala noa i le lofa. It's the agape love of God. E le mai se sitangata. E le mawhai e se istangata o nā lofa, o na au mai ai le alofa na ua na o le atua, whai mai le tala Paulo le kalesia i Roma, ua whaamalingi mai le alofa o le atua, i o tātou loto, e le anganga pa ia, ua foa ina mai a te tātou, foa ina. O le tusi lea le salamo e se lauma le tolu, tātou whai tau le lei, te lo e, awe te whata mala i le whaita wino le upa le atua. Ia e loa o se mea sili ona e tāua le o langa nei o lo tato iai. Tāua le o langa nei o lo tato iai. Le whaima tato wheta ngofi whaitau le upa le atua. Ona o lana upu ua au mai whapitoa mo i tātou. I le whai upu mo mua ngā i le 5. O lo o iai ia. Tātou whaitau whatasi mai iai. Lo o ngā ngai. Ia e whaamanu atu i le li. O mea o mawhoi o te tonu i a te au. Ia whaamalu i lona suafa pa ia. Lo ua ngā ngai. Ia e whaamanu atu i ai. Awa foi ne ngalo se mea tasio ana mea lofa. O le whaamangalo ina ua mi o leanga umalava. O le whaamalolo ina uma i atoa uma. O le whaola ina mai la uola ai le tuunga mau. O le ina oi le alofa ma le alofa muti vale. O le malie ai lo umanako. I mea le uma. I le tau lea lea. Ha pei o le aeto. Ia lea li. Hallelujah. O mea nei ua tātou whaitau wina. O lo tā ua i le whapalangi o mo meo benefits. Po pengfiki le iei pengfiki ka ngaka makukua. Ia le upua le atua ma lona whauinga ina mo mea alofa. O aia mea ta o mea alofa. O aia mea ka o benefits. Mea alofa. O mea alofa oni mea e tātou te maua e au noa masa tātou tupe na aluai. Pe au noa masa so se papea sa e kawanga ua mainga. Se mea o le mea alofa o se mea mai se sitangata e le ai ma se mea na e whaalu ina ai ua foa i mai mo oe. Peila le tātou te vava ai i le mea alofa o mea alofa le e tatala mai i e tā vita i lana vi inga i le atua. Ia mea o mana kawa le mea alofa sili lea. Mea lofa le na whai ele atua le tātou te whamanatuina i aso sa mua taitasi o māsina. Le la tātou te whamanatuina ai. Le tāua le taulanga e tasi ai afe. O le taulanga e whaavavau.
O le taulanga ua kava uma ai mea uma e le atua. Wale aise isi mea o toe. O le taulanga e whaavavau na winga ua uma o na whai. O mea uma fo ila ia ua kava e le taulanga. O le wa ia tātou e whaavavau. Le wa ia tātou. E whawheo na tātou maua. Whawheo na tātou maua. Whawheo na tātou ioe iai. O le wa ia tātou. Lo whaatua. Ke lo o le tā ua i o le whaatua. E le ma whai ona tātou. Whaia se mea e tasi o le o langa le nei. E hau noa ma le whaatua. I luma o le atua. Mena ele ona whai mai tu se e Peresipi on tātou tal noa ina last Sunday. E le ma whai ona fia mai le atua. Pe ale aiso tātou whaatua. Whaatua i lea. Whaatua i lea tua e ala ila na upu. Ua uma o na tuu ina mai. Mea uma o whaamanu ianga lea tua. O le whaolatanga. E pei o se kingi pusa I mean o se awhiwhi. O se awhiwhi. E le na le tasi se mela i ai tonu. O le whaolatanga. O aso i ilo tale malama. Ka whaola inga o ka fia. E o ka fia o ka whaola inga. Au ngoma soka iloa. O kalikele o mea le kokongo le awhiwhi. Aka mimi kai le o ka whaola inga wa o kai loa. So stangata e talia Yesu o maua ia le ola e whaavau. Io ka whapea, oi, whawhika ia la walu le ola e whaavau. Ola fia aia e ola makiwa I pia I lalai. Wale o do kia le ola e whaavau. Oka soka le mana malama sai ai. Whapea I kai e whapea le atua e kanganga nga ola makiwa lalangi. Makiwa I pia lalangi. Ai o kai loa, ka kia le ola e whaavau. Le ai. Ke le ole o vaenga le awhiwhi le me tau o le whaolutanga e ta tau na tātou ai tau na tātou I oe ina ma tātou manu wia tātou wola fia ai te lo e a oni na tātou malama I le atua o le sui o tātou fōringa a ta le malama ni se mea ka whau loa solo fa'u aku I le mawale mea le malama I le mea le iloa ia mea I ka aku I le mea peka le malama a te ilo o e tā ua I o malama Belena fai mai ia le atua le perfecta ua whano lo unu ona wale ai se malama ai se ame wale malama ai le nu po tangata o le atua fai mai wala tau te iai ele whapea ele I sause malama ia lato anu musu ai kai lo tua o ai ke musu malama ole winga natala ole kakalanga o lo mafau ia tatou iloa mea wa saunia ele atua mo tatou ina ia tatou wola fia ai e alanga I ka so ores ka ngaka le malama e alanga whau les ka ngaka pe o au sau whau ua iaso ia pe au le ongo ke le malama al ke mingi ia o iai fōlinga o le atua fōlinga o tangata wana I loa le atua e malama I le atua e whaari mai fōlinga o le atua fōlinga o tangata wa I loa le atua ai mai whena malama mai whena na knowledge o le atua po le poto wisdom. Knowledge and wisdom from God. E mai le upo le atua. Aua tātou te ea le upo le atua. Ona tala le alfai salamo fa mai o le sulu yo vae ma le malama yo wala. Sulu yo vae o le unga le atua. Ma le sulu yo vae ma le malama yo wala. I aso umalava. Le upo. Ngo winga akale fia karia. Makale manga oai. Ia waka savalia I ka pongisa ka kele manga alfa malama mai I ka sesi alalan me kupu pe ka alu pongisa ia nga ka koiloa umalong ka unga le anga mo tangata ai kang ke ele upo le atua I lona fa malama ina mai o va enga la ta ole ngaluenga mai ai ana fa ile toto Yesu le utato iloa utato fa olaina tato iloa ia po whaolaina no whaolaina na whea e te mantua le aso nai whaolaina ai
Ai te lo el tau langa lea ua lua afe mo tupu tau sanga talu ai talu na umana whai. Talu na umanta pena ele atua mo tato le tau langa e ala ia Yesu Kiriso. A tau o mele tau langa sacrifice o se mea e ofo mai ele ai son totongi. No winga aka kango sacrifice se mea pe sacrifice lo te taimi ia pio ngai kaimi wa sa wai. O ngawa sacrifice lo kaimi mo le atua le ngake lo kaimi a oe a koa. Pe a whainga sa uma. Tātou atoa, tino a nganga, mawhau. Le watu tātou i lunga le whata, taimi tātou te oa i lunga le atua, me ngai kaua, watu whatau langa tātou i lunga le atua, whailau sacrifice. Ona la o le taulanga leo taulanga, e ala ia Yesu Kiriso. Male ngaluenga mai a e alo na toto na fai mo tātou ua uma na fai e le fa pea se senga e wala au lo le fa ko a kope inga le fai nga le toto inga ia e ma ngalo ai e ai e le pe o mea na fai tu al whenga inga tuai ua o tātou mana malama ai fai ngā taulanga al whenga inga tuai sa whao ngā ai povima ia mea ola povima maa moe sa whao ngā ai taimi al whenga inga tuai al taimi nei le wa tātou i loa ina wawa o ina tātou ma wha mana mai le anganga pa ia o le atua mana na upu iai tātou o le taulanga e ana le toto o Yesu Kiriso le wa tātou iai le whea ngainga sili o na le lei nei o le whea ngainga fau whea ngainga e ala i le toto wa wha mawina i le toto Yesu le wa tātou iai o le tāua la o le toto Yesu mana na ngaluenga sa whai mo i tātou man to tātou i lua maenga o le taulanga. O lau o lo tātou wha o le tanga, ma lo tātou wha malo longa. Ele nini whatasia mei e lua. It's our salvation and healing. Onga o le wha o le tanga, te leona maenga o mea umala o iai te tonu. Ma le wha malo longa, e ala i wha lava. Man tua? E se ale vaenga i o le taulanga na whai e le wha malolonga mō tātou. O ona wha lava, o le menga kafe kokoi. He maia, ua umanga e malolo ai. No inga e mai ngei e le whaakali le atua se i kope se si wha lava se i whai ei so wha malolonga ma so wha malolonga le ai. Ua uma na whai. O mea uma nei, ua uma na whai. Ai e alanga pei e le hingi mea o whaia. Na le hingi mea ko kupu. Le ai se whaatua. O lo tātou te ea le upua le atua. Tātou te le tali tonu iai mea ia wa uma na whai. Te loa ina ua tamana malama i nei mea uma. Ka ola fia. Aka mai hoi ka ke le popole. Ka ke whako e se pea whainga alang ka mai o ka whakamala. A ua ka le popole o ngā wa uma ngā whai. Ngā loka fia whakua kua kafe mai. O uma ai kupu. A wai te leis tangata ma mai o whatamala. Ni ngai mua kako sala mua kako whamaulalo mua. Pea whaikau ke mamai. Ki ngā kako i loa a whai o au ke i loa ke fulungo. Fie pea kimu. Au ke alo o whewhe au whakimu. La i loa e o mai ele fulu kale. Ka oko loa lea o ngā wā kako amai nge kako kingo e aon tatou mata ala ile nei vai tau o ele tangata o lea tua ama mai o tatou tino ele mawhainga saunga o lea nganga e maalosi a lea nganga ia a ele mawhainga vai aku buia o mai a nganga lau vaenga ia ala e momoe lako kingo ele mawhainga vai aku o le whaiwhi au o mai ko kako wa nganga ngofo kako kingo le mam o whea ia le kingo le mai o ia maaloa wha maalosi a nganga e ai ole afo iwa umana na au tātou le upale atua o le bodysuits lea. E carry inga o kako wanganga i le mema na o ai le atua tātou te whai. O nisi wai nā taimi. O ka ngaungawa e whai whi au e ka ke loka ke mai ai. O le ngaluenga ngā le kingo la e whai e muso e sau loku. Muso e sau e wha longo. Ia ngaunga ia lau e alpe o e whai mea lai. Ia ngā e alu ale whapelo mawhau. Oh, mangaia kele. Whai lea whai mea kingo. Ia ngawa e mai. Malolola ia kire al ki whaalongo wanga wa e mai. Ki whaalawe pe e kale ka whoka ngaka wa ai. Ke le i o ko ngā whiki pe ngā o ka ua le ofu ngei.
konga fiki al fai konga fiki ele poko ki apolo mi mika e peka kwe me poko le atua e poto al ki apolo e fai tonga fiti he's a deceiver e fai tonga fiti fa se e ka ko ia awangi o ka ko manga ngao ma wani o tatou fatua tua ma wani o tatou tali tonu i mea wa umao na ta pena ele atua mo tatou a fainge e lunga nge se me ka o le bai ia fai fa te ta inga le pu vai lea ia te loa na il tanga nga lala ia fa pe mai loa le wata pena le tatou vai inu lea po wai lava se tangata o nga lala fia inu ia ona saule inu e ngofo mai loa o kua i lo ke fia hingwa e wa mako kuro ka fa i lo ko fia inu ai fa fenga mai le vai nga o mai ke a o le pu vai pe a fai le ai sa nga luenga e fai i le pu vai le ke va ai aku ai fa penga o ma forfolanga ma mea o maianga a nga i ai le taulanga na fai Yesu mo tatou o mea uma kava uma mea uma fa pena uma pe a fai o tele fa tua fa fenga fa malie lo ngala pe a fai lo ke ngofo lo ke ma a mole lo fia in akele kanga la ke kilo aku yai ale ala ngal wenga e fai a apa yai that's faith a apa atu yai i mea uma yo uma na fai ele atua tatou te leo va ai mata yo tino ala yai la yai fa feo na tatou feinu ma tatou mali li ai mea fa feo na o winu ile tino e fa mali lo ngala tango le yai au mai loa ku ai e wo mali ale ai ku mu nei pole ingua ma se mea e vai o ka fa pe wo ka mali ala le se me wo fai e fai na tanga luenga pa feo ka mala malama pe fa ka kele kango ile upole atua ka kele fia e sawe fa longo awa o le upole fa feo ka mala malama pa feo ka mala malama pe fa wa mai le atua le vangoka ke alo le aonga aka musu ka ke le fia alu ka ke musu ka kanke ke ola kanga luenga e failo ta fatu tua ka ke a apa iai fa manu yanga le atua a apa iai i lo fatu tua ile va enga mo o le taulanga e ala le toto Yesu le tu se e peru e iva fai upe sfulma le lua tanga ia e peru e iva fai upe sfulma lua lo ia le fai upu fapea ona ulu fa atasi lava lea o ia i totono le mea pa ia e le ma le toto o te matama i povi a o lona lava toto wana maua le tongiola fa vavau moi tato tongiola fai Yesu le tongiola ole fai fauinga ina le ole taunga le fa Samoa ina le tu stala e peru le redemption ole tongiola ai fai mai ia Paulo ia Kolose na ia ile fai mai Paulo ile momoko tu se konito momoko nito tau pe ono fai upe luas fulu awa wa fata wina o to ile tau ole nei ia o to vivi yatu ile atua ia o to tino ma o to wanganga o mea le atua ia tau e Paulo le redemption po le tongiola le e tau tu stala e pe ole fata wina le se senga upu e lua o se fataita inga le mea leo le tongiola ina po le fatauina mai wa mai le tu sile a konito a wawa fatauina o tau ile tau a tato a tu mai se ata fataita ina tato malama atilia pe ya ole oloa le fale oloa fa le peni ole fale oloa le ia le peni le ele ma faiona ta no kahalu le fale oloa kala ku ala ke manga ole peng kala ku lo au mai peng kala ku
Famon mole a whakawaloa, o ke mga al pengi, ia whawhakai a mo pengi. Ia e sa wa mai le pengi le ka ki e lungal me iai pengi, e alo ma oe le ai. Le mwhaion tupu me na. Ole atso le tongi ola, por whaatau wina. A ka halo ka ke mga ole pengi, po se mea ai po le alanga le mele whale oloa. E whaila ka ngaluenga. Ka ke alu e ave le kupe le whakawaloa. Piki mai le mea ka ke mga oa. O ka saulo ko kongi. Ele ma pe ai ka alafu foi. O ka ko akuri e ngai lo waka olo. Pe ka mga ai ka alafu. Ole isa ka kupe. Ai ole whewhata wa inga lea. E tate alu piki le mea la tate mana o le whale oloa. A ka kango le tatong. O ta alu lo ma ita. So wale koe o ninga la le whaka oloa lea. O nga wa uma o nga kuu ia le tau. Anga ia le whaakusanga e paulo i a ko nito. Ua whaatau wina o tau i le tau. E le whakawala ka kongi auroponi a rio pon kupe. He ai. O le ola. Sa fio mai Yesu. Mai a whaia le tongi ola e whaavavau mo tato. Wai a pe ia lo tau. Ma lo tau. Ngai ato tongi inga le kau le oloa. Ka kousa pe ole mol mau Paulo ya Efeso. Ta tausa oti a mi ole anga manga sala. Ana mua. Ka komal malama mai lua tangata man menga kupu. Melenga ala inga sau Yesu e tongi ola. Sau e whaakau. Ele saula Yesu ilanga pule whaatua. Sau alu sao al fale olosa akangia. Mai sao akako ufafu. E ngoma se kau. No. He paid it all. Ole tau na to tongi ai tato. Sa whaatau. Whailo toa oi e wo umanga whaakau oi. Whaatau fo ia. Oi fia la. Ia ore koe whaau. Fia wo umana whaatau e se mai tato e le atua. E ala ia ke riso Yesu. I le toto Yesu. Mai wana maua le tongi yola e whaavavau. Mo oi maa. Whaavavau. Pai lotua oi e whaavavau. Ke le o ki loa uma. It's eternal. Longa winga ama vaile o langa nei wa alu le palapala. Ai ki whaavavau a ia. Na ia o el whaavavau. E ia au whaavavau. O le tongi ola. Ua whaakau e se mai tongi e Yesu. Kongi e Yesu. Se taua. O le hasa ula ngona pe a sau se tangata ma se whaatau ngā te le. Pe o se me whae se tasi whaatau sau au mai maa oe. E le ialo e sau tupe. Le hasa ula ngona. Whawha le swawkai runga le swawkai. A le hasa ula ngona ele me le na whai e Yesu. Le whaatau a tātou ni tupe. Ai na whaatau lea o lona ola. Le tala te nome a mose ya te nome o le ola o le toto o le ola le o tangata. There's life in the blood. O le toto o le ola a masa toto o le ola na uma masa koko uma loa o le se ola i le tino ola le tino al tato o le tanga Yesu e whaavava o uma na ia whaia te le fia ke loa ina ua o tai loa nei mea mai le atua. Ka ola fia. E kupe pe le kupe wa mei e kerenga le fia ais. Fia. Ka ola oli. O ngā wokai loa, ele i whakaua i ka se kupe. Ele i whakaua i ka sisi a mea. A ole ola Yesu, o lona toto. Na tongi ola ina i tato. Ina ia. Toi mau a tātou pe o le na tā uane, le voi le upa le atua. Le plan le nga whai le atua le amatanga, tusi o amatanga, kenese. Le plan nga le nga sau Yesu e whai. Ai le i whai a fua. Mau a fua e oe maa. E nga whai luna ola. Whai luna toto. E le mwhai, e os kako kamai la vea pe kuia lingila. Pe kamai la vea nga fifa longo aku wa o luka fai ai kinga ai almele na fai Yesu mo tato
Le mwhai tatou tauia. Vaenga lona lua. O whapa ia hina I tātou e ala le toto. Whapa ia hina. Sanctification. Kei lo o e te alala mai wa umana whapa ia o e le atua. E ala le toto Yesu. Umana ngā luenga na whapa ia I tātou. I le tuse e peris fulma tolu o lona whai upes fulma lua. Fulma tolu. O le whapa ia ina. O le vavai ese. Le siona winga. Be separate. Vavai ese pol te tea. Te tea ese. No winga a kea ese se mea sa ia ika waleko yai. Waleko yai. Mele la yonga makua se laupa singelo tantonunga o ita o le ami o tonu ale atua. Onga wakea. Ke ale tangata ngā kula ngā sala sa iai. Ale wa umaunga whai ele atua mo tātou. I le tusile e peris ruma tolu suma luolo iai le tala whapea. O lea na tinga ai e sui tu o le whaitoto o le ai. Ina ia whapa ia inai e ia o le no ilona lava toto. Whapa ia make holy. Whapa ia te longa luenga lea Yesu na whai longa luenga mai aea. Tātou mana ma uma ile o langa le tātou te ola ai. Yaso taitasi. E whawhewhea ona atangia pe whawhewhea ona whaali mai le ngaluenga le na whai e Yesu. Ia I tātou. O lo tātou wola ina o le ola whapa ia ina. O le ngaluenga whai pea. O e whaatino e tātou yaso whai so. Wa umana whai. Umana whai. Na lo tātou sava vali ai lava. I le ngaluenga le na whai e Yesu e ala ilona toto. E mana o le atua. E ala ia Yesu. Ia tātou te tea ese. O ese. Whai lautua oi alu ese. Tea ese. Mana onga o le atua. Na lai ona maliu Yesu ma malingi lona toto. Ia tātou te amale na turang sala. Ia alu ese le na tura tuai o le tangata. A ia tu lai mai o le tangata wa taua me tonuina. O le ola whapa ia ina. O le process ia so mo. Your lifestyle. O lo wo langa ma lo wo langa. E whai bea. Ia so taitasi. O umana whai e Yesu, tātou sava vali ai le ngaluenga le na whai e Yesu, e ala ilona toto. Na ona tātou sta ia ola na upu. Ke lo e whainga kā ia pe aka mawhau, kei mika kele I malama. Whainga kā ia ngaka, alu ese mai se mea laka ke fia e whai. Ala e sila mai le atua ele se mea le anga, o le anga sala. Ai ina o wha malama ina ma soani mai le atua. Whai ngofie ia. Taimita te le whaula ina, whai ngofie ang kapalau vale. Whai ngofie inga laku leu puleanga. Whai ngofie ang kakau masui. Leanga mai a leanga. Kui mai kui. Po mai kau me malosi duelo. Whai ngofie ia. Ai ale taimi ina ua ta mana malama matai lo le tā ua le ngaluenga mai a ea. Na whai e Yesu ina ia o ta tea ese mai le angasani. Whai ngofie fo. O ngā whamaia Filipi, ia Paulo ia Filipi. Te ma whaia mea uma. Through Christ. Ke riso ngā ia oe, that's the Holy Spirit. Ngā ia oe. Ma whai e ngā whai. Ke roi whai nkai o me roi lok whamanga. Lo peaka le mana. Penka. Peaka le mana ia ika male atua. Ai ese whai ngofie. E hui hanka whaalongo aku. O kangkang aku I mea wali wawu. O ngale ongo sa ire se me whai ngofie. E long suffer. That's what ongo sa is. Suffer long. Long and long. Umi se fio ma Yesu la ke suffer. Ile me ka ole ongo sa. Kele foi kanga ole ongo sa. Ko foi lang. Ole fia suffer. Ale whakari kali ma le ongo sai. Whakari pea.
Whapenga uma le lifestyle. O le tangata e tau mawhai e ola. E work out mea inga whai e lea tu e tali le leia. Tali le leia whaamanu yanga ma mea alofa. O mea alofa. O mea mawafua kau ke le ki ngā inga ai. Kako kau mawhai kau ke ola ai. Kako la ngonga lea o le whaamanu yanga lea tua mo tātou. Le ola whapa ia ina. Pe mai Paula ia Tesalonia. Ia whaapa ia. O le mele na wala awina ai o tau. Ina ia whaapa ia ina o tau. Wala au mai lea tua. Ia kako ke kea ese. O ese mai le lalolangi anga sala. Ele iol kei mi kau ke o ai. Ale kau ke lalolangi. Ai kau ke o ese mai le system anga sala lalolangi. Au kau ke minko ai fua. A o ale lalolangi e pinko ai pela kou. That's not God. Ele suea inga kupe whana wale atua. Pinko ai pela kou. Vori whai kupe ai pela kou. Ku ai pela lainga that's loto la kou ia. But we are of God. Tātou o tangata le langi. Ele ma whai onga kako whape o tātou wola whapai aina. Pea kako a apa ako le lalo langi a mai e kau whai whaakasi. Ele ma whai. Onga ole winga ole ola whapai aina o lou wawai ese. O ngai kaunga ui ei lau kua. Ui ei lau kua awal koe whaia. Whai lau tua oi ule leia i ei kākua au koe whaia. Ona wa uma na whaia Yesu mo tātou. Uma na whaia Yesu mo tātou. I ia lea li. I le pera iwa whai upe suma lua whai mai. Ona ulu whaatasi lava lea o ia. Tasi ia. Ona ulu whaatasi lava lea o ia i to tono le me pa ia. E le male toto o ti matamai povi. A o lona lava toto. Wa tātou maua. Le tongi ola e whaavava. E se tā ua le ola whapa ia ina. Ona wa uma ona whaia Yesu. Mo i tātou. Whaawawa i pele ngaluenga le na whaia Yesu. Tātou enjoy. Ola winga ngā le enjoy whaatanga. Kako karisapaia mea inga whai. Kako wola ai. Kako wola fia. Pea ole mea alofa pea waki a oe. Ele waku se mea alofa ia oe. Yang e kangolola ia lea. Ki ai ke le manga o ai. Ke le fi whaunga ala halau me whai malau me whai le me alo whaunga e whapenga uma le aka o me ina whai i whaunga e lau tau i whaunga whale ngā whale me i wa uma na whai uma na au mai e wahenga lon tolu i le kolose e lua whai upe sifuruma tolu Ainga lon tolo lo ta ua salamu ma tolo lo na fai upe tolo. O le wha manga lo ina au. A mio le anga. Ana po ai le tai au. O le wha manga lo ina au a mio le anga na fai anafi. Ai le wha manga loa. Isi mea pe ato e fai nei le ai. Pai ele fai upuna. O le whaamanga loina ua mioleanga uma lava mea uma te loa tau langa lena whai e Yesu le awala mai ele whaamalolong I mean whaamanga loanga sala tuanai whaamanga po anga sala wama vai anga sala ne Mang sala ele faya. Ai se ame la ona moi na tala pe a fai o lele faya se anga sala le vame wo manga fai. Nanga fai ole opole atua. Once and for all. Fai mai. Ile fai pule fai mai. Ona ulu kasi anga ulu. Ele fa pe aka sala kai apolo manga ko al vole Yesu ko ulu me silion pa ia pe your kai me fenga kuai keming this is a better covenant ole fe ngai silion ale le wo kako ai kelo mal kako fi fa ma wala lo ama wo ko fa ia wo ko fa ia akako fa le kong fa ma wala lo a wo ko fa ia
Mea ngai mga o le atua. O nga le kau ke iai le lalo langi nei. O lo kako dio ma ti Apollo. Ki Apollo kau mawhai mai so se mea inga ia. Kako wo ese ai ma le atua. Au ngi kau ngu mea ia wa. Wa koe ave i kako le atua. Sa le kau ngu ia akam. Ale kau ngu ia kako. Pea kako wa. Kako malama. Kako malama. Whailo kwa oi. Ai malama ngi. O kau ngu ia oi mea uma. Ua kau ngu. Pea tala Yesu i lunga sa tau. It's done. It's finished. O uma. Ua tau nu. Whai mo ai. Ele whai ma Yesu o whai a mo ia. No. Whai le nei mo. Lalo langi atoa. Lalo langi. Kilo kakalai onga ma whai a ia. Onga whai mo ia. Ua uma nga whai mo ia. Onga ua whai mo oe. O oe. O le lalo langi atoa. E ona le na whai ai le atua le tongi ola lea. E ala ia Yesu. O le tongi ola e ala ia Yesu. Mo kangaka ola uma. Ua uma na tongi ola. E le whapea kwa aka whaola inga loa ngai whapea le kwa akongi. Le ula ui loa kwa whao. Le kwa whai whalokanga no. O le whalokanga ua uma na tā pena. O le kau ke kilo i le lalo langi ma la tauanga. Ua uma nga ka penga le atua. Uma nga whai le atua mo la kou. Whapea fo yo ka kou. Ai ala nga kako vai ko whapea pea ia. O nga la kou ke le o iloa. Once lau ke iloa ai pe yo ka kou. Awa kau ke le o inga iloa e whaola inga. Le aso e whaola inga. Ei ma se so ka kou nga iloa. Meo se kaimi nge ka ke ai mo ka iloa mang wia o le atua. Pape nga uma ma fau ka nga kai lala. Lau ke le oiloa ua uma nga whai e Yesu. Le tongi ola e whaavavau. Le taulanga e whaavavau. Mo tangata uma. O Yesu mo le lalo langi uma. O le anganga pa ia. Mo oe le tangata whaatua tua. Just you. E le mo oe la le kua. E mo au. O la umea. O le mea lofa le atua putato. Wow. Awesome. Ke lo e menga ni ngofi mo oli. Ka sai no ole o fai mea lofa mai le atua o mea. E le ma fai ngaka pe ia. Le ingi kupe fa akawa ingai mea. Fa fianga ave o fa ma yo fa o ke kilo ako le se kupe. Ka mo fa inga ia e malos. Ai ale atua. Wai mai fa fia. Just have faith. Reach out and be healed. Ma le se kupe sa o Yesu. O mai ele whakaua. O mai e ave fua ele whataua sa. Vai mea le atua. Le se kupe aluai. Nga o lou whaatua tua. Mai loka ngaka akoa. O nga ewa aire iai. Lare kei me karikongu ai pe manga o se mea la ele oia. Kei me ke kakalo ai. When you pray, believe. Pray, believe. You receive. Ngo winga kakalo ua e karikongu ua yo lima. E ke believe ia e wiang le ngau kama i lima nga yo mai. Ai, fai mai e ale whaatua. Pray, believe, you receive. Pray, believe, you receive. Ele ole pray. Amen e lova pea. Ia se mea. Po fela a mai ai. Po ai la a mai ai. Kolo aku i. E se me mau kolo. Onga lea. Ele fa penga le atua. Pray and believe. Kakalo mataliton. Faatonga ole mataliton. Lewa yo lima. Ai me o kako lima. Wa yo kako lima. With faith, e ke wa ai ai. Fai lo tua e ke wa ai pe kua. E ke wa ai pe tua. I le whaamanga longa. E sere. Wow. O le whaamanga loina ua mio leanga uma lava. Whaamanga loina. I le kolose tolu fai upue. Kolose lua fai upue sfurma tolu.
o ye lau tusi. Fai mai le fai upe sumata lo o tau foi. Sa oti a mi o le anga ma le lepe to me ina o tau tino. Le ka o le winga I whea ngainga Israelu I le tino ma le atua. Na ia whaola mai whaatasi mai ia. Ina ua whaamangalo ina mai a tātou a mi o le anga uma. Whaamangalo ina mai a tātou a mi o le anga uma. Forgiveness. Ele peselele wa o mangalo. Ona o Yesu sa tu la fo ina. Sa anga le anga inga oe. Sa sasa inga oe. Ale wo ai wo mangalo ai. Fengi meu fa pengi inga fai. Nga ole atua em fai nga fai. Ele mfai ka ngakang fai. Fai ele atua mo tatou. Fai lo tua e wo fia wo mangalo. Wo mangalo. I'm forgiven. Ai ke lo e mga ole atua ke fa penga. Fa pea na ia fa mangalo mai ai tatou. E ala ia ke riso Yesu. Ia fa pea fo I o toma. Ona fe fa mangalo ai. Ele sa oi pe kangaka. Le sa oi pe tatou sa valinga. E te mito te fa le tonu ai. Ala fe au le au mai. Ia ia o ele loto le manatu le sa ia Yesu. E ui anka ko ami o le anga. E ui ale kai mi lai fai ka ulanga lai fai ka ko ui le anga sal. Ele I manga ko ele atua si ka ko lenga ko mangalo le. Na fai ya. Nga fai ya ele atua malanga sila. One day kau ke la ngonga tatou tangata wha mangaloina. I'm forgiven. That's the joy of my heart. Onga wa o mangalo. Ole asa ka kou kala e whai pia whai o whea ngai ngā kuai le kau ke o lai. Ele inka ko la fumang. Le inka ko la povi. Mongi o ke whai e ka kaulanga. Aso whai so. Ala alme lenga whai e Yesu. Whai umaia. Ai ka ko ka ngaka fa ko ia te ia malana ngaluenga mai ai o mangalo. What a story to tell. Wa ka ko mangalo kelo a onka ko malama fa ino ina tatou ile lalo langi ma mea le anga pe onka ko lo sua malia le atua. May salamo taste and see that He is so good. Onga mangao ia kako ingo makea mai mea ia nga mangao ai fa ke ai kako. Ave ese mai ai tato. Ai ala nga kako afia. Onga kau ke le mangao ai pe ole tala le perfecta. Le atua ele manao e wa fano tangata ono lato te eno le poto o le atua le poto e te e ala o le atua te le upo le atua mumusu ai mumusu popoko ala mele manga o le atua kako mai kako ai me o manga ia faia mo tatou kako o mai me ia o manga ia tapena mo tatou nga kako o aku le fatu atua kako oli la langi nei. Ona iai lo tatou wha moe wha vavau. Eleni o le lalo langi tatou. Uma ka penga ele atua mea uma o mangalo wa e mangalo. O le ame manga o ele atua wha wha mangalonga lea. Ilo uso. Ilo kua oi. Ilau wha ngau. E le songanga teacher ya wele atua kei muloka maiki. Amen ki ngā ia lau loko. I lau whaanga. Anong kaka. O walok whakau. Whapea wai lau mawhawhau. Ke le fi whakau o se mea mo oe. Ka mai ki whalong ka. Ho kukonga tānoa. Kukonga tānoa. O sila fia lea tua lau loko. Ke le manga e whakau se mea mani. Kam kikira ki ngai loko. Leo kei kai o whalong kai fiu kom whai. Hau kukonga tānoa. O kukonga I lumpa o se vai kamuka.
Ngā wāwa ia wele tua ilu mo se vaenga. Pawanga ka mai kiki. Pa me le whakaongo se vaenga. Ngā le ave ia. Ngā vale pola me lako. Palong mai sa kamane. Sorry. Ka ua ia. God knows e mele kupu ile loloko. Akong o kilo hulu. O kilo hulu. Lea ia. E inga woku kongo whale o loa tānoa. Se lau mo kupu se vai. Whalongo mai I kongo loloko. Lo wanganga. Whakau meanga. Ame markamala. Kong whaka. E ngoma sa uloa le mea le hawhai le atua I kua ako. Wangakala uiloa whakong. Whakong elea ia. Whakong. Pai whalele elea ia. E ngā wā o se vai. Ele o se vai au le atua. Whamaulalo lo loto ele atua. Thank you, Lord. E ke mikau ke poloka I o ka koma faufa. E ngā lue ale atua ia. Ngā lue ale atua ia mole lei o langa whanga. E vai se meu whainkanga e whamangalo. Ki loa. Ele whainkai a Yesu whamangalo lalang. So simple. Whaingofie. Whaingofie. O ngā lea lofa whale atua. Ngā lea atua e mai he lea lofa ngā. Ka keiloha I whamangalo lea lea onga. Wai e o le kau, o le oti. O ngā le whamangalonga kako. Au tata wanga salapea na lo whamai. Ele I whapeng whakarisi o kako lei. O kako whai unga whakangakanga. Se ilonga o kele lei. Kau whai a se mele lei mo oe. Ai ale atua. Ngā lue mai ale atua. E o alkeming ei. La e manga ngava kangaka. La e fōa I wala au ko au mai mea. Kali e o lako mga o. Ai ele aso. Ele aso le atua. Hallelujah. Oh, ne sekia kako. Ah, wai le lava. Ya, si atu e au lima. Talo ile atua. Thank you, Lord. Ile vahenga lo na fa. O ta'u a me tonu ina. Ke lo oi wa e ami o ta'u oi o le ami o tonu le atua. You are made righteous. Onga o le taulanga toto Yesu. Wa ta'u a mi o tonu wina I tātou. Lele winga o le ami o tonu. Right standing with God. Right doing. Wa sa'o. Wa e yai le tūlanga sa'o. Tūlanga le sa yai a tamu ma le atua le amatang. Le nas le utoe sau Yesu e toe ave I tātou. Wa umle wa uman toe ave I tātou Yesu. E ala le taulanga I lona toto. Le wa ta'u ai tā ua. O le a mi o tonu. Ta'u a mi o tonu wina. Ke lo le si winga justification. Just if I never sin. Ta'u a mi o tonu wina. Pe ia ka kele ia nga sala mua mua le mele wa iai. Pe ia ka kele I whaia mua mua se nga sala. Ongo lea. O le toto Yesu. O Yesu nga ia whai. Si sila ele e peru. Ta'u a mi o tonu wina. Le luoko nitom ta'u pe lima whai pe lua sumatas. So mo I lautus. Luoko nitom ta'u pe lima whai pe lua sumatas. Awa o ia na le iloa le anga sala. Na whaia o ia ele atua manga sala. Mo I tātou o le lominga whaula utus pa ia. Mele le yona o fia kusa pe wa koe whai ngō fie mai ia le lominga tuai. I le lominga le. Awa o ia na le iloa le anga sala. Na whaia o ia ele atua manga sala. Mo I tātou. Ina ia avea I tātou. Maami o tonu a le atua ia te ia. Whaia ele atua Yesu. Maanga sala. A tātou mantua le whea ngainga. Ile step we iwa le whea ngainga. Covenant, blood covenant. On kako iloa leo le mea lea.
O le fesuia inga o ofu. Ofo le ami o tonu, ma le ofu anga sala sa kako o ofu mai ai. Kalu mai le ulua i tangata. Le ofu anga sala, pe mai ua whaia le atua Yesu ma anga sala. Ua ia ofu kako ofu. Aia, ai au mai longa ofu mo tato. Ua ia tau tato o ami o tonu. O kako koe anga sala. O koe a kako le ofu anga sala. Ele whapea na whaia o ia le atua manga sala I lunga sataro o te whaafo ia I leo lato ofu. Ne se me whapea ngā. Avele ofu anga sala ai au mai le ami o tonu. So we are righteous. Pai lo kua oi o oe o le ami o tonu a le atua ia ke riso. O ngai kele I o whaola inga ka ngaka whaola inga I le karikongo I le melea. O ngai mawhau o sau palau wale whanga po. Whawhia lang whamai o haula meo ko. Pe sau sa mafusu voi manau ko luang po. Whawhia lang whamai o kia meo ko. No. Ia malama o tatou manatu. Ma o tatou mawhau I le upo le atua. Ke lo e a whai whapenga ko mangaku. Ko ia le upo le atua I kong. Ko ia e iskemi o faso na tantina e iskemi ke ala merkai au falang ko kale la va ngalo ka fia moya la so ako le la va ke lo ke kuwa e ngo fa ku mafau you have the mind of Christ kulo I lunga kau kala yai ai falang fa me mafau e am yo kongwang ma wanga voi oi ai mind shut up I'm the ami o konga le atua ia ke riso Yesu o mang fai. Kei lo va e nga ngao le kau langa e kasi ai afing fai Yesu moa. Ua taua mi tonu ina kau kala ia lo ma fau fau. That's your enemy. O le kia polo ma lo ma fau fau. Your own enemy is yourself. The devil and yourself. Myself. So mga umia ia le pelu e kau wai. Fa feng fau ngal ke le pelu e. Ele makalakalo. Le moya na famoenga. Sa wal kia kapole ma ida so ako. Ala mol wale pelu le se ia me lunga e se kau kasi. Ele wal fangal pelu. Fa longa ka ke mai. Nobody, you're strong. Fangal pelu, fangal pelu. Pelu ele fangal ie. Wa fa mai o penga lo matau tau ele le moko. Ele le fuki. Laku in the mouth. Pelu laku mouth. Fafile mul mele alanga kele ko ngaka wa ko ilalo ayo lako wa mafaufaunga. O engo fo masekalo se singa la se faya kia o e ke kira ku ngaka nga felu ai me lia mea. Nga fai mai lia mea. See? The mind. Fai ai se fainga. Kei loa, ai le whaia I se whainga o ngaulo wha atua I le atua mananga up. Yeah, one day you will see your mind. E ke vai ai whainga kamanga. Oh. Aka le whai kekea. Iwe mai e, siri ona leo ina o lo luto o le, mai ia le perfekai o loko siling wha o le mea Ale ku uala i le upo le atua. Fa kongu le pelu. Ya. Kako va ayana se o manga, ya ma se o manga, ya pa control ka ko mafau ka ko. We are to control by our spirit. Kanga ka fale anga. E control le longa wa umaso ianga kai ka ko mafau le fai kawa. Pe mai Paulo ya Roma o fete e nai. Yo ingala e kau ke lo fusu anga la wa ngai e fai ngalo kau kala la fusu fete e na I fo ia me lua ole kingo male anga o ngal kingo ngak fa kingo me mangako ye ma fa ole kingo fo ngak fa kingo me le anga a fa kingo la le kingo me le anga me le a ke lo le al me la ia e wa le anga a o ma fa ya o fa le kong wa le mangon o fa le ton Tahua ia o whao ngā le pelu. A tatou ngofo. Kei roa ka whili sau ngōr ki Apollo o ngā langa battleground le mawhau o le kangaka. O ngā pe e focus e kama e whanga.
ai o ke Apollo manga au e mu vai se burning arrow ai fanga o ye fia le sapo nei se si mal ka ngaka fale ko ngoma fo fanga mai au mu la ko kau mai ye o va se me ni ai au ngar ke Apollo e ke le alanga ka kole mana mai ai fanga mai ai akale si ai kali ai lo le menga manga oile tua we need to speak by faith kau kala i lo fatua tua i lo talito nunga i mea na whaia le atua mo oe wa umona au mai ana whaamanu yang ma walunga o sao ka kokoi ia o sao an pawang ilo wabongo sa ilong alo sa faith au ka mo wabongo ia neli ia ilo wa umona whaamama ina oe umona taua mea tonuina oe so ele o se kanga sala menga le yonga ona o pe tata mai le fionga le tua o te talo fa pe le tua o tanga sala o le monga wa ngau le si tua le apa si o inga fa ko o se monga wa ngau lo apa o lo wa mafa o nga sia menga fa mero mafa wa ngau lo apa ngau lo apa au lo fa vonga meleanga fa pero la kale atua o le sewa wa lo pala o in vai mai o lo mafa nga lai lo mafa no me ngankup ai le atua nga we live by faith ngo we kai ka ko le nga ngai ko kongu through the Holy Spirit e ka ko kali kongu winga ai me wa uma na taua mi o tonuina so kanga mi o kongo e kongo vale ele fa peo sa kako wa mi o kongo kako uma kako loa mai le matanga kako o kanga sang sala ale taimi nei wa tato lo le tau langa ala le toto Yesu taua mi o tonuina i tato e fa vau ele ngol kai ming fa ir kau langa ele ngol kai ming fa la ingai e fa ava vau le tau langa le so la e ya fa ava o lo o nga pe mo tato e fa ava o mon tau a me tonu o fa manga lo ina o fa pa ia ina o tongi o la ina lave ina ma fa tau ina i tato e va engalo na lima o uman fama maina fufulu ta lo fama ina ya pe ya masanya ka ko fulu ipu dan me e fai pe pat palase me ka un ful umalanga fulu ke vai kwala pat palase va ngau ka ful me pe le kan buenga fulu ia fama ma e fulu ia le along fama mo ya awanga ikoe pala ia mama e fama me e fa vava o winga wa mama e fa vava o fa mama ina o e ma o e fa vava o nga o le taulanga i le toto Yesu e ala le toto fa mama ina purification purify o le ngaluenga tato te ai ma tato fia ai le fa o tanga leto ona wa umona fa mama ina la so vai se me per pala ke manga o se me per pala le ai ka ke le manga ai você o fu per pala ka ke le ko fi o fu o nga ese longa mangongi wale anga fu yonga fo linga wale ko manga ye se o pa penga uma ta ua mua ta ua i le taimi le fa yel taulang ai taimi nei le wa umona fa taulang fai lo qua o fama ina oi o umana fama ina oi fa per ma fa o mama nga o songe voi singa o kasi e kaya ai o le me o umanga fai umanga kea Yesu me o umana fama ma ke lo ai o la fatu tu ma ka kongi lo pletu e se lo vola sa o loko pe ia kai mi wa mau ele se menga fufu inga
Ai ke fia ki ngalo tama. Oi, tama fa ma ngalo mai ya. O mawar pala wa tama fa ma ngalo mai ya. Si? Ele o se me ole a e makua. Ngo fai pese ele I fai mo se kaulanga mo kako. E hai. We are here to enjoy. Mea le lei wa umana ta pena ele atua mo tato. Ele o langa nei le process. E develop le ola fa le nganga. Asasi ngei. Ia kam fai kai au apa koe fai ya. Ia wa le koe fai ya. Ma fu koe fai foi. O ia fa mon mole le koe fai ya. E fa pe o le langa e kauma fai ia e ho tau. Ia o le standard. O le upua le atua. Mema ia. Awa e te toe anga sala. Don't sin. Be happy. Have fun. Don't sin. Me va longo se me va penga. O isi ole mafofola lang. When you have fun, ole whainga le anga sala. Ko anga e whainga sala e fun. No, in God, have fun, no sin. No sin. I le fun fa le o di oli ma le fia fa na wa le atua. Ona wa umo na fa mama ina tato. Hallelujah. Ngaluenga fa mama ina. Le pere iva fa yu pesumar fa. Ele sili e ona fa mama ina o to loto fuatia ifo ai ngaluenga e o tiai. Ile toto ke risu. O le na avatua o ia fa wawa ngan menga. E sui ai tato. Ai fa me ia o ele sili e ona fa le vanga lona luanga fa ipunga. Ele sili e ona fa mama ina o to loto fuatia ifo ingaluenga e o tiai. Ile toto ke risu. Dan me ka ole loto fuatia ifo. Your own free will. Lawa feeling e fa mai. Ele sili wo umang fa mai ngalo loto fuatia ifo. Lo your free will. Onga le free will la kamu. Le nganga salang fili ai e disobey le atua. E wo sky. Ai faidang sala. Olanga free will nga. Pe yala le mele ka mai mai. Wa umona fa mama ina your free will is purified. Ile toto Yesu. Inga ia. Ongal mafua mai le mele o manatu. Manatu. Atupule manatu. Ele fa pe fa so ki a pololo kama fau. Ngaka nga sala ile. Once ka ke faki ngoa, vai ngaluenga e otiai. Ole loto foti e ifo fili ai. Po se mele leile la fai, po se mele lei. Once ka ke fili le mele attack mai ki Apollo, ole mele lei e fai, that's sin. Ona nga sala lo leina o fatino, ngaluenga e otiai. So o loto foti e ifo me wo umona fama maina. Lo inga mele ka ua ilo ko anga confess, you have the mind. Nga ya oile mafau Yesu. Onga fai mai el tu se Filipi, a Paulo e Filipi. Ia yate o tau fo ile alava manatu. Have the mind of Christ. So ele fa salango pe wo ya uma fau le tua, mafau Yesu. Le ya uma fau Yesu. Onga wo umona fama maina, manga Yesu. Ia malo manatu. Lo loto fote ifo, malo loto fote ifo. Ia peyo ia. Ia ya itato lona manatu, lona mafau. I have the mind of Christ. Onga wa umona fama ma ina lo loto foti ifo. Me fai ia filfilinga, me fai ia fai unga. Ona fatino mai dole ngaluenga poni ngaluenga lele. Poni ngaluenga yotia. Ale wa tatoilo wa umanga take care e Yesu. Lo loto foti ifo. Ngobinga kaunga sao filfilinga. Sao fai unga. Sao kako mangaku ia manatu le upua le atua. E alanga sao onga le upua le atua. Se le sao kanga yang mangaku. Wak onga nga. Ai ke lo sao ia le upua le atua pe aku yo kako mangaku. Ko yo kako mafaufa. Onga wa umona fama ma ina o tatou loto foti e ifo. Ile me fai e o filfilinga. Ngowinga a fai wa e tali tonu o fama ma ina. Nga o mga luenga le leila. O le a fua mai. Ona o oyo le tangata wa umona fama maina. E ala le taulanga na faya Yesu. Male vaenga mulmuli. Umona fa atoto ina tata. We are make whole.
Uma na whaatotoa ina tātou. Kele i o nganga o kangaka. Pe e, wa oe, ele a koa. Ka koa tangata le ato atoa. Ia yasonga ia kau kele i whaola inga. Ai ar kei minge i ongo ngā luenga mai a Yesu ngawhai. E ngā ngana lo whapena se tangata we te tono o whaotanga. E leo mana malama ia. Mana ngā luenga Yesu na whai. Minga leo mana malama ili ka ua le taulanga. E ala le toto Yesu. Uma ona taua mi o tonu ina. Uma ona whaamama ina. Uma ona whaatotoa ina. Wa uma ona whaamahanga lo ina. Uma mea uma. Uma mea uma. Hewa ai le manatu maua lunga o le atua e leo whai aoe. No whai a. Tā ua leo taulanga. Ia tātou wola i le whaatua tua. Ia tātou iloa. Ua take care le atua mea uma mo tātou. Ringa kaunga ko wola fia. Whai le ami o tonu. Whai le upu. Whai le upu le atua. Tau te manu ia. Tātou tu lai whatas. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Ia tātou iloa o le whaotanga. Ele tasi se mea na whaia. O mea uma o le lalolangi nei. Me whangai ngai mang malo. O ngā ua umanga mang malo Yesu. Umanga mang whawhenga mang malo Yesu. Sa kau Yesu. Ele iang sala. Mai whai ngofi ngai mang malo. La mele ngā kau kako tangata manu malo ia. O ngā alo Yesu e whai mo tātou. Whawhenga manu malo wha awawa i pia. Awala nga sala. Awala nga sala. Awala whai e fuala nga sala ia lalang. Ai ola tātou le ami o tonu le atua. Ola tātou le fina ngalo ma le upo le atua. Tātou te manuia. Mo ine tu i ofong. Mana tunatu atu le upo le atua. Yon tātou whaalongo i ni tai au.